Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơđung tơlơi yet lĕ ruă ruê tui ayŏng adơi gơmơi tui hrơi anai mơi hmâo mă jing lơ 16 anai. Hmư̆ kơnuk kơna phat kơđi kơ ană ƀuôn sang Đêga ta lăm hmâo tơlơi rŭng lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023. Yua anŭn tơlơi anai lĕ lơ 16 anai ñu phat kơđi lĕ hmâo mơ̆ng anŭn ñu yap 94 người. Mơ̆ng anŭn ñu xử vắng mặt là ba bốn người ấy. Năm čô. Sáu người. Sáu người xử vắng mặt. Hlơi vắng mặt, anŭn ñu yap ƀing pơ Mi dih. Laih dơ̆ng hmâo pơ Thái anai sa čô ơi Kuñ gơ̆. Anŭn tơlơi kâo kiăng tơña ih biă kơ anai, tơlơi ñu xử tơ anai anai ñu. Hiư̆m pă lĕ, quốc tế lăng tơ ñu lĕ. Pơ xử vắng mặt pơ arăng dŏ čar dih čar anai hiư̆m pă tui mơ̆ hă ñu ngă tơlơi anai. Tui si ñu kơnuk kơna cộng sản, jăm anai ñu ngă ñu lĕ ñu djŏ yơh. Săn tơ ƀuh ih ƀuh mơ̆, luật tự do nhân quyền leh. Ñu pia anŭn, ñu lĕ kơ ƀuôn sang Đêga či ngă, luật dân ñu pô ñu lĕ anŭn tự do, ñu pia anŭn lợi dụng, ñu pia anŭn dân chủ nhân quyền, vi phạm luật 331 ƀuh mơ̆. Jăm anai kơnuk kơna ñu ngă anŭn msĕ si rơ pia anŭn soh tŭ, ñu lĕ djŏ mơ̆. Kơ djŏ dah ñu, kơ djŏ dah kơ ñu pia anŭn, tui si ñu pia anŭn bảo thủ anŭn. Jăm anai ñu pia anŭn, msĕ si ñu pia ñu djŏ yơh. Drơi ƀuh ñu djŏ ñu lĕ, ta lĕ ñu djŏ. Anŭn či čang bruă anŭn kơ brơi mơ̆ dih kâo tơm live stream kâo lĕ lah. Kơnuk kơna ñu hmâo tư tưởng ñu pia anŭn, tư tưởng bảo thủ. Lĕ tư tưởng ñu mơ̆n anŭn ñu pia anŭn tư tưởng độc tài. Tư tưởng ñu anŭn msĕ si ñu pia anŭn. Jăm anai ñu ngă ñu lĕ ñu djŏ anŭn. Ñu pia anŭn ñu ngă anŭn soh ñu lĕ, ƀiădah ñu lĕ ñu djŏ yơh. Anŭn či čang bruă anŭn ñu čang kĕp tội ñu pia khủng bố. Tui si kâo ƀuh anŭn ƀu hmâo sa mta hlăm tơlơi khủng bố. Hrơi anai kâo tơm leh đài Á Châu. Kâo lĕ lah tơlơi kâo phản đối kơ tơlơi ñu ra tòa bruă hrơi 11 blan 6, kơ djŏ dah ñu kĕp tội hlăm anŭn 50 čô ñu, 53 čô ñu pia bị, ñu lĕ bị cáo ñu lĕ bị tơ anai xét xử ñu lĕ về tội khủng bố nhằm, ñu pia anŭn, chống chính quyền nhân dân. Tal dua ñu lĕ bị cáo bị xét xử về tội khủng bố là hlăm anŭn 39 čô. Ta sa čô ñu pia bị cáo xét xử về tội, ñu lĕ anŭn tổ chức cho người khác xuất nhập cảnh trái phép. Lĕ sa čô mơnuih lŏ, ñu pia bị cáo, ñu pia xét xử về tội che giấu tội phạm. Laih anŭn, tal năm, ñu năm čô ñu pia anŭn xét xử vắng mặt. Hlăm anŭn hmâo Y Mut. Laih anŭn lĕ či čang ayŏng adơi ƀơi Mi dih ƀơi anai. Anŭn kâo phản đối. Yua dah kăt. Ih lâo kơ phung anŭn, anŭn ñu năm nah anŭn, anŭn msĕ si ñu quay hlăm sa clip. Laih ñu tung hlăm trang mạng, msĕ si ñu iâu mthưr khua pô pơtô, lĕ pô pơtô, khua pô pơtô, laih anŭn ƀơi quốc tế, kơsem lăng đa, tơlơi ñu ngă anai. Laih ñu ƀu dưi ư ăn ôh, tơlơi tơjuă ngă sat. Ơ mă. Yua anŭn msĕ si ñu kơkuh kâo laih ñu năm nah. Ñu laih ñu năm nah sa ngă. Truh ưm anŭn sa ngă, phung kơnuk kơna cộng sản, ba nao bộ đội, ba nao công an, ba nao ƀuôn sang, tiŏ mă ñu, ñu đuaĭ dăp ti cà phê, đuaĭ dăp ti hlăm, hlăm ñu ƀĕ bơdlê, tlô hlăm ană keo keo anai dih. Tơ ñu mơ̆ chống trả, ñu mơnah chống trả mơ̆ hmâo pô bị thương. Lĕ sa čô mơnuih tơ ƀuh ñu djai ti ta cà phê ñu mă. Ƀiădah hlăm anŭn, kơnuk kơna hưn dah ñu lĕ anŭn ñu tự tử mă čăn ñu đôč. Lĕ lu mơnuih ƀiădah anŭn ñu lĕ anŭn kơ ñu dưm phao anŭn mơnah kơ. Ñu lĕ tự tử. Anŭn tơ ƀuh anŭn tơlơi anai ñu pia anŭn ñu ƀu djŏ tui si tơ ƀuh lĕ ñu pia khủng bố. Tơ khủng bố anŭn ñu tuah anŏ mơnuih lu anai. Lĕ khủng bố anŭn ñu pia anŭn ñu mơ̆ hmâo công khai anai. Anai kơ ƀuh công khai rõ ràng là kơ mĭn hmâo khủng bố. Yua dah anŭn. Yơh, kâo pah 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 yơh. Anŭn tơlơi anai lĕ, ñu lĕ khủng bố anŭn bruă ñu. Samơ̆ hă anai ta ƀuh huy chương Liên Hợp Quốc lăng arăng rơtlaih čun kơ bruă tơlơi khủng bố anai ƀu hmâo khủng bố ôh. Tơ ñu pô lĕ. Anŭn yơh tui ih ƀuh hrơi anai lĕ jing lơ 16 anai ñu xử, anai yơh. Yua ñu xử hiư̆m pă ñu ƀu công bố ôh kơ tơlơi an ñu xử tŭm hă čô. Ta ƀuh anai. Djŏ laih. Kâo hmư̆ sa čô mơnê ñu hưn dah. Ñu pia anŭn, bruă kơ hrơi 11 blan 6 thŭn 2023 dih anŭn. Ƀiădah hlăm anŭn ñu pia anŭn čih čang phung ñu pia bị cáo anŭn phung soh ñu anŭn tơnăn ñu lĕ anŭn. Nhận tội čih yơh. Ƀiădah hlăm, ñu čih hlăm anŭn 100 čô. Ƀiădah ñu lĕ anŭn tŭm 93 čô hă? 94 čô. 94 čô anŭn. Ƀu hmâo ôh, ñu pia anŭn msĕ si anai hĭn. Anai hŏ, kâo răk lŏ ayŏng adơi. Kơ yua dah anai kơ hmâo, jing ñu jun pia danh sách phung ñu anŭn, phung ñu hưn dah anŭn. Phung hŏ. Anai, tơhmô 53 čô hlăm anŭn hlơi anăn ñu. Ƀu hơnăn ôh. Laih anŭn, hlăm 53 čô anŭn ñu pia anŭn khủng bố, ñu pia bị cáo, bị ñu xét xử Về tội khủng bố nhằm ñu pia chống chính quyền nhân dân. Laih anŭn A, B, C anăn gơ̆, laih anŭn tù ñu, tùm án tù ñu ƀu hmâo. Laih anŭn 39 čô, ñu pia anŭn xét xử ñu pia khủng bố. Laih sa čô ñu pia anŭn về tội ñu pia tổ chức người khác xuất nhập cảnh trái phép. Laih, hlơi pơ anăn ñu anŭn. Ñu kơ mơ̆. Laih anŭn ñu bị cáo ñu pia bị xét xử về tội ñu pia anŭn che giấu tội phạm. Kơ mơ̆ anŭn mơ̆. Snăn kâo mĭn anŭn tơlơi anai kơnuk kơna ñu čang djai anăk Đêga drei. Sĭt sĭt hưn dah anăk Đêga drei ñu ñăn lĕ tơlơi soh, ƀiădah ñu čang djai. Ñu mơ̆ hưn dah ñu pia anŭn tử hình, ƀiădah lăm anŭn chắc chắn ñu pia djai. Lăm anăk Đêga drei. Ih tơm nao tơ nao tù nao krư̆ lĕ, ñu čang pĕng thâo kơnua kơ tơnăn lĕ, nao kơ anŭn lĕ, sĭt sĭt ur driâo anŭn. Ih ƀuh anŭn tơlơi kâo glĕ kâo tlôn lŏ. 2001, ur driâo lĕ, lĕ ôn hòa. 2004, 2008. Čang brơi kơnuk kơna cộng sản wĭt lŏn ala anăk Đêga drei, čang mơ̆ tơlơi đaŏ ih ngê, čang yua yă ih ngê. Yuan pia anŭn tự do báo chí, tự do ngôn luận, tự do lập hội, tự do đi lại, ƀu mơ̆ ôh. Kơnuk kơna ƀu brơi ôh. Snăn anai truh hrơi anai anŭn ƀing mơ̆ ayŏng adơi anŭn sĭt sĭt mơ̆ tŏ pha kơtuang. Mơ̆ tŏ pha kơtuang anŭn sĭt sĭt lĕ lŏn anŭn công khai á. Ƀing công khai ngă video phát trực tiếp kơ ƀuh tui si video yơh. Ƀiădah anai hĭn sĭt lĕ khủng bố. Anŭn khủng bố ñu mơ̆ công khai snăn ôh. Snăn kâo čang brơi tơlơi anai ayŏng adơi brơi kơsem lăng. Tơlơi kơnuk kơna ñu anai hĭn ñu ngă ñu mrô anai ôh. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih lĕ ñu čăm ping thing kơnua anăk Đêga drei. Ñu čăp ƀơi kơ̆ng kơ kleh, ñu čăp ƀơi anai ƀơi kơ̆ng pưk kơ̆ng sang jeh kleh. Ñu čăm brơi tŭ ư, tui hluê ñu, gưt săp ñu, tui anai snăn lĕ. Yua anŭn mĕt wa ih ƀuh leh kơ tơlơi Yuan mơneč Yuan ngă tui hăng tui ta ƀuh ta thâo mơneč ñu. Ñu ngă xử lĕ, ñu xử tơlơi ƀu hmâo đề ra án ôh. Ih ñu lĕ có thể ñu hmâo pơdjai ôh, có thể ñu kiăng pơdjai. Tơdah ñu pơdjai hiư̆m pă lĕ ih pơmĭn kơ tơlơi anai. Ñu hăng tơlơi luật quốc tế lĕ ñu hăng ană ƀôn sang pô lăm tơpul. Hiư̆m pă rŭng mơ̆, ƀôdah hiư̆m pă tui ih suy ngẫm ih pô lĕ. Tui lĕ lăm ai tiê kâo anŭn kâo ƀu mơ̆ tŭ ư ôh, kâo srăng phản đối, kâo srăng bác bỏ tơlơi ñu ngă, kâo srăng lên án. Bruă ñu ngă anai. Snăn hrơi anai, mơ̆ng ưm anai, ưm anai anŭn kâo tơm, ñu pia anŭn, lên án leh, lên tiếng leh, yua tơlơi hrơi 16 mlan 1 anai thŭn 2024 anai, krem kra. Ƀiă mơ̆ng anai kâo ăt tơm mơ̆ phung đài ñu pia anŭn Á Châu Tự Do, kâo tơm blŭ leh. Kâo phản đối. Kâo bác bỏ kơ tơlơi ñu anai xử lưu động. Ñu xử lưu động anai msĕ si ñu mơ̆ xử tòa án ôh. Ñu xử lưu động tơ ñu xử tơ ƀôn sang, brơi ƀôn sang ñu tự kết tội mă. Ñu mă. Ƀiădah ƀôn sang anai ƀu thâo ôh tơ ñu kết tội mă ñu msĕ si ñu sắp đặt hlâo leh. Kâo chắc chắn kâo lĕ ƀu đồng ý ôh. Tơdah ƀôn sang drei anŭn đồng ý msĕ si kâo anŭn drei kơsem lăng si ñu ngă. Tơdah ñu pơdjai anăk Đêga drei ñu pia vô tội. Djai anăk Đêga drei mơ̆ mơ̆ ñu pia anŭn ƀu đủ tội ôh. Drei có thể phản đối, drei có thể rơpia anŭn nao ƀơi huyện, nao ƀơi xã. Nao huyện ƀơi xã lĕ nao ƀơi trung ương mơ̆ dah anŭn quốc tế dih drei phản đối. Tơlơi anai. Ok. Tơ anŭn, bơni abih bang mĕt wa ing ƀôn sang, ih hmư̆ leh tui kơnăm sân msĕ mơ̆, anŭn kâo hmâo phara ôh kơ tơlơi anai. Tơdah Cộng sản Việt Nam ñu yam khẳng định kiăng pơdjai 94 čô anai. Đối với kâo, kâo ka ƀu lĕ ană ƀôn sang, đối với kâo có thể kơ Đảng Cộng sản Việt Nam hăng ană ƀôn sang tơpơngư ƀu hmâo tơlơi đăp năng hăng tơlơi tŭ nua dah. Jing người dân với chính quyền jing kẻ thù. Mă mơ̆ng anai pơ anăp ƀu hmâo tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng hăng hmâo đăp năng ôh. Tui kâo thâo anŭn. Pơ kơ kơnuk kơna Đảng Cộng sản hiư̆m pă ñu pơmĭn kơ ană ƀôn sang. Tơdah ñu tŭ ư hrăm bit hăng tơlơi hòa giải dân tộc anŭn, jing có thể ñu hmâo tơlơi đăp năng biă. Tơdah ñu ƀu chịu hòa giải dân tộc ôh, kơ khăng khăng kơ pơdjai, kơ yap mơnuih Tây Nguyên bản địa lĕ khủng bố, tơlơi anŭn lĕ tŭ hại kơ ñu pô. Yua anŭn ayŏng adơi ah, mơ̆ng anai mơi tlaih čun tơm anŭn tơlơi ruă ruê, Jrai New Free, biă mă ñu mơguah mơi kiăng pơđung samơ̆ mơi gun tăk ruă ayŏng adơi ah. Mơ̆ng mơnit mông mơi pơđung dơ̆ng hăng tơlơi yit lê, pơ anăp dơ̆ng, grăp hrơi mông, bơni abih bang.